CNS. OK. Au premier temps que tu passes dans la salle de bain pour ce soir, au premier temps, je ne m'agace. T'as promis qu'on ne serait pas en retard. Tu t'habilles de bas de parure. Tes talons finalement ne vont pas. Tu hésites, choisir est trop dur. T'en déduis que t'es grosse à chaque fois. J'en ai pas pour longtemps, que tu disais pourtant. Mais je reste en suspens, convié à double tour. À rester loin, c'est lourd de toi et je t'attends. Mais le temps ne s'étend. Je devine et j'entends que t'empiles les couches sur les joues et la bouche. Et moi sur le banc tout, je me dis que c'est gênant. Te voyant tournoyant, chopant tantôt le gant, les produits maquillants, comme en bref déguisant. Et moi plus trop patient, je demande gentiment. Chérie, dis-tu sors quand? Je ne la sens pas franchement. La réponse énervant qu'elle sortira un jour, qu'on n'est pas à la bourre, que s'il te plaît, fous le camp. Je suis sorti sur le champ, m'allonger un instant. Et j'ai même eu le temps de meubler l'appartement, d'avoir deux, trois enfants, de devenir intelligent. Croyez-moi, j'ai eu le temps. Ah oui, j'ai eu le temps. Je devenais grisonnant et même un peu tremblant, car ça faisait 20 ans qu'elle ne sortait plus de la danse. Si je rentre, oui, là, ça valse. Je décide de rester courtois. Amour, cœur, biche, c'est la poisse. Nous serons en retard, je le crois. C'est ta faute, je n'ai pas de chaussures. Allant avec ce haut, ce bas, je suis moche et sans manucure. D'ici, je ne sortirai pas. Et le lisseur chauffant, et l'eyeliner linant, et le phare effarant, tout ça tambour battant. La salle d'eau est un champ de bataille d'eau d'enfant, et moi la piétinant. Mon tour ne fait qu'un sang. L'engueuler c'est tentant, partir tout seul avant. Mais c'est chez ses parents qu'on dîne, ça c'est chiant. Bon s'il te plaît vraiment, mais oui t'es belle maintenant. La porte en face ouvrant, elle me dit t'es gonflant. C'est comme ça chaque fois que je prends du temps pour moi et je deviens fumant. Mes dents mordent mes dents. C'est comme par enchantement que je vois mon vil amour qui part un demi-tour et retourne au ralent, mais par un pied bloquant. J'entre en scène à le temps. Ça y est, c'est le moment de jouer le dominant. Je respire pleinement et lui dis calmement. Enfin, je dis calmement. Disons plutôt clairement. Avec aplomb sûrement, peut-être un peu méchant. Tout ça justement, ok, grand coup carrément, non. Mais tu vas l'user, ta glace. Tu n'auras jamais mieux, crois-moi. Tu sais bien que j'aime pas les bombasses. C'est parfait, allez, sors de là. Et voilà, elle chiale pour conclure. Elle sanglote, mais je reste droit. Et enfin elle et sa chevelure se décident à bouger de là. Dans la voiture maintenant, je m'offre un bon moment, hurlant mon cangueulant de mon si bel amour qui préfère rester sourd. Et ça c'est humiliant et mes yeux sont saignants. Je m'accroche au volant pour pas devenir violent. Je sens ma selle s'ardant en moi péter ses dents. Mais je lui dis seulement la vache t'a mille dents. La vache t'a mille dents. Elle se fout royalement que je sois l'aveuglant. Elle sourit simplement et ça me rend fou dément. La vache t'a mille dents. La vache t'a mille dents. Mais j'avoue secrètement qu'il se rajoute une couche sur ce qui reste de sa bouche. Et je ris nerveusement. La vache t'a mille temps. La vache t'a mille temps. Et dans ma tête temps c'est la plus lourde à grand. Dans la caisse tout autant. Elle me met pension vent. La vache t'a mille temps. La vache t'a mille temps. Et dire qu'en arrivant il faudra faire semblant. La jouer beau roman devant les beaux-parents. La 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 la. Oh putain. Abonne-toi s'il te plaît. What?